Donbasar uggwá Rohingya melafua. Assalamu alaikum. Añár nam Toslima. Onoráre swagot zanai Rohingya Live programot. Aziya onoráre daháiyum de uggwá Rohingya melafua, ze hóoror mazé fúta diyéne ful tule, ar aró Rohingya melafuaindóre e ful tular hañsín cíka. Solon tóile añára sai e Rohingya boinor habiliyot. Assalamu alaikum afa, añí aifé jumme? Afa, iín to kúb cúndor hañs óiye, iín one banaiyón de né? Ói, añí banaiyí de. Añí sída, mane, asté asté gorí gorí ere hañs gorí de soli de keén de. Añártun ham óiya nái. Tóile manúice adá mazur kessú gorí no fare, hañs gorí no fare. Racon dúa faile tui diyan besi kini faile goron. E ful tular hañsín one hoóñtte óite goron de? Bormat táite de gorí asté asté mane cíki de. Era ere kaiya gorí Bormat táite hárgana hárgana goittám na, ere, ere. One fulín kiyót kiyót tulon? Balocor uore tulir, bisonot tulir, bade oila gamsa hot tamsa hot tulir. One hóoror mazé fulín tulé de, iín hóre hóre beson? Farar mazé loi za, bade biyar bari óre lo, bade maincé besibolla gorom foille, besibolla lo. Za gorí, fuain loi za, besi gorí. Besi na, one ze tiyaun fuan, tiyaun diyéne ki goron? Tiyaun tiya, diyan fúta kina fore, diyan bazar sazar há fore, diyan fúta kina fore, diyan hóor kina fore. Borot táite zuan ói diya, iya cíkaiye de, mani, boira ham, fara ara zaito no dibo, ekka ekka zaito no dibo, boira ham iín goró. Iín goille faida. Tom bazar zaibo, busi, Funduaran za, Badana za, Narayankum hoide iyanot za, bade Mingizi za, Kunhali, ikka ikka tikka zaiyóre farama besi aiyé goi de eriya. Inda gorí re dile bade iín loi, bazar sazar gorí faijjí, soli faijjí, fuaindóre cúndor gorí sambalai faijjí. Haz mani Allah beci bála gorí eran iyanor mazé iya gorí haz gorí faijjí. Zase sair fañs zon, fañs só zon maincé maiyafuaindóre cíkaiyí, cíkaiyóre bade ehón añí eçé yó góror mazé añár fuaindóre cíkai bade aró duwa tin mazé fua aiyóre zase cíker. Ham zaiyum boi cúzuk faile Allah, incállah, Allah ye niyam óile, incállah, zaiyum de, zaiyum hámaka, iye zagar mazé, nai hára deci iyanor mazé zoici, Allah ye zoici, loi zai zoici, mottán goijjé holodde cúkuriya, alhamdulillah. Onottú Bormar hotá ki ki monot forer? Añárattú boile mani añárattú bíçar mazé, dhoóñr dhoóñr bíça accíl toó, Bormar mazé gas asé, bíçar mazé furaiya, aam gas, kathól gas, suwari gas furaiya. Tóile gas tala boile gorom no lage, boiyar. Te eçé te gas nai, telfalor tole gorom. Te ekkán. Te eçé te hono añárattún eçé ki thánda. Raitta neililé zunaf forór mazé gas saba giya gorí boiyére dase gulaiyére boi. Fuainde suainde kissá hoór giya hoór ze fuainde beriyain boi gulai boiyére. Baade biya cádi óile oñla toñla gaiyére goi oiran foiran ói zagói. Te ehón dase eçé gas gusala nai. Eçé goromor mazé góror tole boi táa foré telfalor tole. Añára ehón fúinnom Nunna Rafattú fulor haz cíkke éilla uggwá melafuar hotá. Tó afa? Añára Bormat táite hañsín beci gorí faittám, ehón eçé aiyóre hamín hom gorí fari. Eçé gorí faillé yó besa no zai. Táki zagói, bout kessú giya asé sín. Bormat táite ekka bodda tará besi zaitté de fare faittám, eçé fuaindóre dile, fuainde kessú besi fare, kessú besi no fare, táki zagói gorom mazé. Añára Bormar mazé gas tala boiyóre manúic tanúic beci loi foñjja inja loiyóre gorítam. Goríyóre besi todi fare faittám. Foñjja inja loiyóre raitta boi gosó maittam, ami ekka beci gorí faittám. Te eçé honódin beci goríle yó besa no zai, te gorom mazé táki zagói. Luksán ói zagói, hodin hodin dag dag gorí gorí. Bormar mazé zehón ói gine ehón besi zaito goi. Aziya onoráre daháilam de añárar Rohingya boinor habiloti. Añárar Rohingya boinna saádde niz decót firi zaiyéne abar notun gorí hañsín cúru goittó. Aziya eddur, onorár loi abar dehá óibo notun honó zagat, notun honó sis loiyéne. E foijjonto onorá bála tákiban, susto tákiban. Allah hafez.